ithuba ke sibulise kootata. Sibulise kuvuselelo ngegama lenkosi uYesu. Amen. Ndingwa kwaMente ke ndisilisiwe izono zam zoxolelo. Ndiyabulela kakhulu uYesu uyakunceda ngoba singamoshanga xesha. Ndicela sibone izwi lenkosi kwincwadi kaJohn chapter 3 sifunde uverse 1 to 6 sibe siyathandaza. John chapter 3 verse 1 to 6 sibe siyathandaza ngegama likaYesu. John chapter 3 verse 1. Kwaye kukhona umntu wabaFarisi agama linguNikodimo, umphathi wamaYuda. Lowo weza kuYesu ebusuku wathi kuye, Rabbi, siyazi ukuba ungumfundisi ovela kuThixo, kuba akukho namnye unako ukuyenza le miqondiso uyenzayo wena, ukuba uThixo akanazo. Waphendula uYesu wathi kuye, Inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umntu azalwe ngobutsha, akanakubona ubukumkani bukaThixo. uNikodimo kuye, angathini na umntu? uNikodimo kuye, angathini na umntu ukuzalwa emdala? Angaba nako yini na ukungena kwesibini esizalweni sonina aze? Waphendula wathi uYesu, Inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya, akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Verse 6. Akuzelwe yinyama kuyinyama, nokuzelwe ngumoya kungumoya. Liyaphila izwi lakho. Uthi Nkosi obhalayo isisandi esinamandla. uNkulunkulu wethu onamandla ngalo uyadudumisa ulenyezisa imibane. Thixo wethu onamandla eliphansi, uNkulunkulu wethu onamandla linamandla. Izwi lakho lokudala into engekhoyo ibe khona lifundiwe konzi wakho emile. uNkulunkulu wethu onamandla thetha ngaye, ungafihliswi inceda impilo yethu ngoKristu Inkosi ekuyamasiya. Inkosi yehla ezulwini eyakha umuntu ebantwini.
Ukuba bendizomthetha ngesihloko bendizawuthi Jesus is a mystery. Hallelujah. Igama lenkosi malibonke. Amen. uYesu uyimfihlo. Igama lenkosi malibonke. Uyakwazi ukuthi umuntu sithi fana ukuye kanti akakafiki kuye. Hallelujah. Igama lenkosi malibonke. Uyakwazi umuntu ushumayela naye kanti akakafiki icala sane pha kuye. Amen. uNikodimasi wayengumphathi wesikhungo. Engumfarisi esaziwa ngabantu. Elishumayela izwi likaThixo. Amen. Lithi iBhayibhile wafika ngenye imini ngobusuku kuYesu. Ngoba xa sewuhambe kakhulu, uhambe ibanga elide wathetha ngaye. Akho lula ukuzi-expose uba awazi into ngaye. Kunyanzeleka agwekwe abantu bangambona. Aye kuYesu abuze uba kanti ungubani wena. Hey, Jesus. Igama lenkosi malibonke. Uthi-ke uYesu awunako ukungena ebukumkanini bukaThixo ungazelwanga ngamanzi nangomoya. My Jesus. Ngoba njengoba silapha nje asingenanga ngoba sithanda amakhorasi. Kodwa kune-transformation, kunoZalwe oyenzekileyo. Into nesiyiyo asiseyiyo. Amen. Sithetha ngozala. Xa kuthethwa ngozalwa umntu kwii-rights zase-South Africa, xa ezelwe une-right ukuba abe ne-nationality yakhe, abe nezwe aphilonga kulo. Njengabantwana bakaThixo, ukuba sizelwe kuThixo, sinendawo esiphilonga kuyo. Hallelujah. Hallelujah. Number 2, une-right umntu uba abe negama. Njengoba silapha nje sinegama lokuba singabantwana bakaThixo. Kodwa asilali sivuke sinegama. Kunento ekufuneka yenzekile. Ukuzalwa ngezwi. Hallelujah. My God. Ungapheleli apha ekuzalweni ngezwi, kodwa uzalwe nangomoya. Oh my God. Jesus. Awuvele uthi ndizelwe ngomoya, kodwa kunendlela obonakala ngayo. Uvesi lo sizothetha ngaye uba okuzelwe uthi ngumoya, kungumoya. If you are born of God, you are the spirit. Igama lenkosi malibonke. Ukuba sithi sizelwe kuThixo, singumoya thina. My God. Xa singumoya, asingeni siphume emoyeni, kodwa siphila kumoya. Oh my God. Jesus Christ. Asifakwa sikhutshwa, sihlala kuye. Oh my God. Jesus Christ. Ngoba ukuzelwe inyama kuyinyama, nemikhuba yenyama iyavela. Kodwa xa sizelwe kumoya, we become the spirit. Umoya vele kuthi. Oh my Jesus. Awuthi ndinomoya, iziqhamo zizwe ezithethayo. Hallelujah. My God. Zibhalwe encwadi yamaGalathi uba nazi ke zikamoya iziqhamo zona. Yeah. Jesus. So yabona uba uzalwa ngumoya akokushumayela, kodwa yimpilo ngothi uyiveze emva koba kunento yenzekileyo ebomini bakho. My God. Ingxaki xa ugabuza yanini yamandla okanye yabazalwane banamhlanje, le yami generation okanye phekapa ayikho loo nto. Thina sinengxaki phaa isetephu. Kunabazalwane besishumayela nabo le nto siyishumayelayo. Namhlanje abasathethi loo nto ngoba bathi bayababona uba ibingekho le nto besiyithetha. Kunenyani yimbi abayivileyo engesiyo le. Oh my Jesus. Iyabonakala uba kunendawo esiyiphose kuyo. Awuphelelanga ekushumayeleni, kodwa kunento ekufuneka yenzekile. Oh my Jesus. Umoya ukuba sizelwe kuThixo, sizelwe ngezwi. Xa sizelwe
eziphile enyameni kodwa asiyo nyama. Lithi izwi lenkosi ke umthi waziwa ngesiqhamo sawo. Into eyiyo siyibona ngento oyivezayo, hayi ngento oyishumayelayo. My God. Hayi ngento oyithethayo, kodwa ngento oyivezayo. Ngoba umthi webhanana awuyovezi apile ngempazamo unless bayo apile eyobhanana ebilinyiwe. So uThixo akakwazi ukuthi enguThixo azale into engenguThixo unless ngaleyo nto ayizelwanga nguThixo. My Jesus. Uma sizelwe nguThixo kuyanyanzeleka ukuba sibe ngoThixo thina. Ngoba umuntu uzala umuntu, uThixo uzala uThixo. Ukuba ningabalekanga le nto yoba sizalwe esindisweni kule process yokuzalwa, uYesu ngeyingafaka emnqamlezweni liphalala igazi lakhe. Ngoba xa isifa liphalala igazi namanzi, kwakuzalwa mna nawe ukuze sibe ngabantu uThixo afuna sibe ngabo, which is sibe kuye. My God. Jesus Christ. Okuzelwe ngumoya kungumoya. No. My Lord. Le nto yiyo kutsho ukuthi uzelwe yintoni. If you are not like God, you are not born of God. Ngoba uThixo uzala into ezifana naye. Imfene akazali into ezifana naye, uzala into ayiyo. Igama lenkosi wethu. Amen. So namhlanje ndine-assignment nje, funeka uyosibuza uba abantu babona ntoni xa uthi ubheke emsebenzini. Abantu bayambona noThixo apha kuwe. Ngoba uThixo une-traits zakhe, uThixo une-features zakhe, uThixo unezimbo zakhe. Igama lenkosi wethu. Uthi kuYesu apha kunika wathi okuzelwe ngumoya kungumoya. You must be born again ukuze ube yile nto endizileyo emhlabeni. Amen. So akuphelelanga ekuphakamiseni isandla, kodwa kufuneka kwenzeke i-transformation, Jesus. Hey. kwenzeke utshintsho Oh my Lord. ezimpilweni zethu. So uThixo usilinde kula level yobuThixo bakhe. Nelizwe lisilinde pha futhi liyamazi uThixo. That is why abantu abangasizwanga bekwazi ukusicorrecta uba umntu asizwe akenzi kanje, ngoba bafundile ngoThixo. Bayayazi uba xa usithi ndingokaThixo ufana uba kubenze ngaye. Hey, my Lord. Thank you, Jesus. Igama lenkosi wethu. Amen. Okuzelwe nguThixo ngumoya kungumoya. If awungumoya, you are not born of God. Yeah. Number two, okuzelwe nguThixo uyaloyisa ihlabathi. My God. Asoyiswa lihlabathi, asiginywa lihlabathi. Ayisiphazamisi into abaphakathi kwabantu abangakholwayo, ngoba xa sizelwe nguye sine-nature yobuThixo engoyiswayo. Glory to God. Glory to God. Ayisibonakisi. That is why wasishiya ngebhoko uYesu, Amen. wasithandazela ukuba mabagcinwe, ngoba wayesazi ukuba okuzelwe nguThixo overcomes the world. Hallelujah. Amen. Oh my God. So asina-excuse yokuba singayivezi impilo ngoba emsebenzini kwenzeka oku. Okuzelwe nguThixo
Uthi uThixo mntanazilo kuMoses uthi xa ethuma uMoses umfaka umoya wakhe. Igama lenkosi ngoko. Amen. Uthi ke ngoku ndizawukwenza ube nguThixo kwaba bantu. Moses. Amen. Ngoba awusekho ordinary. Uhlangene nento abantu abangahlangena nayo. The Spirit of God is upon you. But kuthi asikho nje phezu kwethu kodwa sikuthi. Oh my God. That is why xa lento isebenza kutshintsha the outward appearance yethu sifane naye. Hallelujah. Hallelujah. Wayibona eclipse yalento Moses xa eselentabeni ehlangene noThixo wahlala naye njengomntu ehlala nomhlobo wakhe. Wathi xa esehla ubuso bakhe bakhazimla wathi kuthi uhleli kuthi sikuye. Don't know the standard. Into uThixo senze yona inkulu kakhulu. We are the spirit beings. My Lord. We are not ordinary. In fact, we are the supernatural beings. Hallelujah. Jesus. Ngoba sizelwe senziwe siguqulwe sitshintshiwe Hallelujah. ukuba umuntu akathanda afike apha akanawungena emgangathweni kaThixo. Nangamazwi asenhliziyweni yam okuzelwe inyama kuyinyama kodwa ukuzelwe ngumoya. Thina sizelwe ngubani? Ngumoya. uThixo. uThixo is the spirit, which is by the spirit. Andikanje basibona inyama kwinto yokwenza imisindo uchuku umoya yonke into inyama. Sizasifunda apha ezulwini uba umboyi iziqhamo zenyama okanye sizilibele sizikhumbuze ukukhangela. And ndiyazithanda uba kuthiwa iziqhamo kuthiwa isiqhamo, which is xa zikhona zonke noba amabhasi eziyi-4 ushote 5 usashota. Iphelile laa nto yoba sisindiswe ngomlomo nangamavesi amakhulu, kodwa ukusindiswa is a real thing ngoba yi-transformation. Ikarashika. Transformation kukutshitshwa komntu. Oh my God. Jesus. Tshitshwa komntu. Siyathandaza. Ya kuzelaphaphela okuzelwe ngumoya kungumoya, futhi okuzelwe nguThixo overcomes the world. So asinasizathu sokuba sincancazeliswe lilizwe esihleli phakathi kwalo, ngoba uThixo akasoyikiseli njengesishiyeni nomhlaba, ngoba uthembe into asenze zabayiyo. Thank you, Father God. Kodwa silityaziso kukuba singafiki. God is the spirit, batakwethu. Listen to John chapter 4. Uthi uThixo ukhonzwa ngumoya. Ayikho into evela enyameni omonelisayo uThixo. Ayikho into ephuma enyameni emkholisayo uThixo. Ngoba inyama is totally against the will of God.
My God. Yabona inyama ayinazokesabelo nasebukwamkaneni kwathina. Jesus. Iyangcwaba ife ibone. Kodwa the spirit. The spirit. Yo. Lento siyiyo thina. Jesus. Ayifi. Lento siyiyo. Ubone siphila kuyo besingazibona ngxaki ukufa kwenyama. Abantu bafike kule level abantu sabena ngxaki nayo yonke into ngoba bayazi uba okuzelwe kuThixo kuphila ngaphakathi. Hallelujah. My Jesus. Unengxaki umuntu one-identity crisis. That is our identity. Njengabantwana bakaThixo. We are the spirit beings. Yo. My Lord. We are the spirit beings. Siyathandaza. Okuzelwe kwinyama. Kwinyama. Okuzelwe kumoya. Kungumoya. Glory to God. Jesus.